Rijch'ari hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, uj unquy fuerte jamushan nenqa, wawasta mayoresta unqurachishan nenqa, wañurachishan nenqa, imaynatataj chayta jampina kanmanri? Hermana, imamanta llakisqa kashankiri, chay hina llakisqata rikushaykiqa. Ay, hermano, mana yachankiri, manchayta unqurachishan runasta nenqa, uj unquy jamushan nenqa, mana yachanki, mana jampipis kanchu nenqa. Ima unquytaq kanman chay unquyri, chay hinatapuni wañurachinanpaqri. Chay unquypaq sutinqa kasqa nin hucha, castellanopitaj pecado. Ari uyarini hermana, ari huchaj pagonqa wañuymi ninkuqa. Ari hermano, entonces huchaj pagonqa wañuymi, entonces noqamanpis contagiamushan yachari. Ari hermanay, tukuy contagiasqa kashanchaj chay unquywanqa, pero tiyan solución, ama llakikuychu hermanay. Ay hermano, entonces kanchu chaypaqqa solucionqa. Ari hermanay, tiyan solución. Señor Jesucristo yawarnillan hampiy atinman, ah. Ay hermano, entonces hampi tiyan ninkiqa, entonces risaj qolqe uqharikamus hospitalpicha kanman, inyeccionchu tabletaschu. Ari hermanay, pero mana ni inyeccionchu nitaq tabletaschu. Señor Jesucristo yawarnillan hampi chaypaq kashan. Chay Señor Jesuspa yawarnin maypi tarikun, maytan mask'amusaqri. Ah, chayqa tarikun kay Señor Jesucristo yawarnillanpi, ah, hermana. A ver, leerisaq kay Tata Diospaq palabranpi nin kay Romanos qillqasqapi, qillqakaq t'aqapi, pusaqachillaypi. Nin kay hinata, chay tukuywanpis Dios munakuyninta rikuchiwanchej, huchasapallaraj kashajtinchej, Cristo wañurqa noqanchejrayku. Hinata nin ari Tata Diosninchej wawanta kay pachaman kachamusqa, Tata Diosqa rikusqa kay pachapiqa askha unqusqa kashasqankuta huchapi wañupushasqankuta runamasis, chayniqta wawanta kachamurqa, wawantaq kaypi noqanchejrayku cruzpi chakatasqa wañurqa, chaypi cruzpi hich'asqanpi yawar hich'asqanwan chaywan mayllarquwanchej ari sapa ujpaq huchasninta, kunanqa chay huchamantaqa libres kanchej. Chay Jesuspaq yawarnin hampi ninki chanta chayta maypitaq tariymanri. Salvo kayta munanki chayqa, chay unquymanta librakuyta munanki chaypachaqa, qanqa hap'iqakunayki tiyan kay Tata Diospaq palabranpi kay hinata nin. Ya kay Romanos libropi kay chunkakaq t'aqapi isq'un chijllaypi nin kay hinata, uyariway sumaqta nin. Sichu simiykiwan runaspaq uyarinanta ninki Jesús Señor kasqanta, creenkitaq sunquykipi Dios wañusqanmanta payta kawsarimusqanta, chay salvasqa kanki. Ajinata niwanchaj, hermana. Kunanqa, hermana, chay unquymanta salvakuytachu munanki? Ari, hermano, mana noqa huchapi wañuyta munanichu. Entonces kunanqa, Señorninchik Jesucristota sunquykipi hap'iya, chaymanta salvasqa kanki. Señor, reparakuni huchayuq kasqayta. Salvaway, Señor, kay huchamanta. Salvasqa kayta munani. Amén. Sonqoy kusisqa kawsayta rispa. Astawan uyariyta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nejta, Instagram nejta, YouTube nejta kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchej enteronchejta.